Hk'oˆ teˇ cehˬ htaˇ Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ yawˇ hk'e awˬ cawˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Co ha yaꞈ k'aw toꞈ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai htaˇ awˬ cawˬ te tuˬ loˍ ve, yaꞈ ve yaꞈ k'aw ha htaˇ teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. A shaꞈ lehˬ htaꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ yaꞈ. Caˇ paˍ cawˬ zuhꞈ la htaˇ teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon te laˇ ve ngaˬ hui chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a taˉ peuˬ ve pa taw yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ lo hpaw laˬ leh, teˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ hkuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh teˇ geh bon lawˬ k'ai tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw chi teˇ pawˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bawˬ hkoˆ suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ ta uˉ sheˍ laˇ leh, dawˬ miˇ lawˇ hkanˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ bon lawˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Bawˬ hkoˆ suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ leh, aˉ hk'aw k'oꞈ e k'o teˇ pawˆ tiˉ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh shiˉ k'aw ji bon lawˬ kuiˬ k'o, chi teˇ shiˉ teˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Shiˉ peuˬ teˇ nyi shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ k'o, Saˍ Joˇsehꞈ lo chehˇ ve ngaˬ hui a pi dawˬ na htawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ nawehˇ nawˇ hk'aˆ peˍ lo chehˇ ve, vaˇ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ nawehˇ nawˇ hk'aˆ peˍ vaˇ hk'aw lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ Saˍ Joˇsehꞈ lo chehˇ ve a pi dawˬ na htawˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ g'awˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ awˬ lawn k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shu geh k'o, teˇ shiˉ kaꞈ ma te ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ aꞈ te ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ shiˉ aꞈ te k'ai tuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ caˬ suhˉ caˇ ve geh teˇ geh te k'ai tuˬ ve a pa taw, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi leh awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ hkawehˇ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ ca g'awˬ la tuˬ yoˬ le. 7 naˍ riˍ taˍ g'a k'o taˍ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ taˍ g'a k'o 7 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui htaꞈ yehˬ k'a ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve awˬ shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, awˬ hk'a leh ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ na lawˇ hkanˇ ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ hk'a peu-eˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ leh yehˬ maˇ shaw k'o maˇ hpehꞈ dawˇ leh yehˬ shaw tuˬ ve chaw aꞈ poˍ k'o, leh bon yehˬ lo hpawnˬ laˬ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shiˉ nyi bon lawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpawnˬ gaˬ hpoˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh g'a tuˉ taiˇ ve maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ ca peu-e ve leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hk'e ve, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ hk'e ve, aˉ po k'o pawehˇ hk'e ve teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ sheh k'ai leh maˇ hpehꞈ. Hawˉ hk'aˆ paˍ uˉ saˍ leh g'a sheh k'ai ve, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hoˉ g'a te ve, maˇ te k'o G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ le. Chi pa taw yaꞈ nyi gaˬ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ sheh k'ai k'o, yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi awˬ ngaˬ hui coˇ caˇ ve kaꞈ heuˬ ve ceh hpehꞈ ve pa taw leh, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ ngaˇ nyi le, 22 nyi cawˇ ve shiˉ peuˍ ngaˇ nyi k'o, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ shiˉ peuˍ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ a taˍ leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te ve, awˬ chiˇ awˬ te ve teˇ hpaˍ, shaˍ pawehˇ piˉ htawˆ teˇ hpaˍ gu ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, le, ga teˇ yehˬ le le laˬ leh ga la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ le. Te puiˉ te hpehꞈ ve naˉ te maˇ g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, maˇ laˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Te g'a ve teˇ hpaˍ k'o, yaˇ nehˬ k'o piˉ htawˆ le shiˍ leh shaˍ pawehˇ shiˍ cawˇ ve, teˇ hpaˍ k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o cawˬ shaˍ laꞈ ma hui geh bon yehˬ hk'aw lo le gu cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, awˬ chiˇ awˬ te kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, vaꞈ dawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ le le te jaw meuˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Shiˉ peuˍ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, le teˇ yehˬ le le, le yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e laˬ leh, le g'a ga la tuˬ awˬ pon leh awˬ hk'a leh choˬ kaˬ lo tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ, tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ laˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ tiˉ yuˬ laˬ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi le, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ tehꞈ 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Chi hkui k'o 10 naˍ riˍ hkawehˇ k'o, laˬ tuˬ ve hkawꞈ nyi k'o bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ shiˉ le le bon lawˬ ve a maˇ shuˍ, hkawꞈ nyi chi awˬ hk'a leh 10 naˍ riˍ k'o taˍ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'e ve peuˬ a laˇ teˇ k'o haˆ haˆ hpawnˬ laˬ leh 9 naˍ riˍ hpaˇ k'o haˆ hpawnˬ laˬ leh, teˇ geh bon chiˇ mvuh la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ hk'a dehꞈ veuꞈ veu laˇ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nehˉ awˬ hk'aw leh venˇ hk'aw chehˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpeuꞈ veuꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, hk'awꞈ htaˇ leh Christmas htaˇ k'o leuˉ leh awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ meh k'o Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve, laˬ tuˬ ve hkawꞈ nyi k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ hoˍ ve cawˬ k'o Laˇ hoˍ ve tiˉ veuꞈ e laˇ kaꞈ nyi sha jaˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. 10 naˍ riˍ leh 12 naˍ riˍ awˬ kaˬ lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve k'o teˇ pawˆ tiˉ le, hkehˉ chaw k'o hkehˉ chaw teˇ kaˬ gu teh piˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ ceuˬ yaˇ k'o teˇ ceuˬ yaˇ teˇ pawˆ tiˉ, teˇ pawˆ tiˉ caˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ law caˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ te-o. Hpeuꞈ lawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ gu teh leh caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ gu teh ve awˬ hk'aw lo tawˇ e k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ caˇ k'ai ve yoˬ le. Chi pa taw leh, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o yawˇ hui shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ piˇ paˇ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw tiˉ k'o 12 naˍ riˍ hkawehˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. K'o awˬ baˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh caˬ suhˉ caˇ ve a ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ k'a ve maˇ jaˇ leh le, hkawˇ yehˬ teˇ pawˆ k'a k'o suhˍ puˍ hiˉ puˍ k'a leh, bon maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o a laˬ 12 naˍ riˍ gaˬ la yoˬ. Pa taw 12 naˍ riˍ hkawehˇ 1 naˍ riˍ gaˬ e ve teˇ tiˉ law le hk'awꞈ k'ai kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh hkawˇ yehˬ chi ma ma maˇ cawˬ. Liꞈ hpu yaˇ hkawˇ yehˬ teˇ maˬ le, caˬ suhˉ caˇ ve hkawˇ yehˬ k'a lehˬ gu leh k'a laˇ tuˬ ve k'o k'o ceˇ cawˬ k'o kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ve hkawˇ yehˬ k'awꞈ gu k'a tuˬ ve hk'a g'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi a ciˉ k'a k'ehˆ aˉ taˍ ve naˉ, k'a k'ehˆ aˉ taˍ ve k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'a jawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ hkawˇ htehˆ awˬ moˍ caˬ suhˉ caˇ ve hkawˇ htehˆ tehˬ tehˬ ve k'a laˇ le. Hkawˇ yehˬ hkawˇ htehˆ taˇ te k'a laˇ. Hkawˇ htehˆ tehˬ tehˬ ve caˬ suhˉ caˇ ve hkawˇ htehˆ tehˬ tehˬ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ teˇ pawˆ k'a laˇ sheˍ. Shehˆ pawˆ gaˬ k'o lehˬ, lawꞈ tuˬ yoˬ le. A moˍ awˬ yanˇ maˇ jaˇ la dawˇ leh bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ yoˬ le. A pi naˇ shehˆ ve yaˇ paˍ leh hpehꞈ ve saˍ laꞈ maˍ maw le. Ponˬ laˬ htaˇ taˇ chi le nehˬ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ cawˇ awˬ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh te taˍ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ kuˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw chi caˬ suhˉ caˇ ve awˬ bon, Liꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ chehˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a tanˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˇ ve pa taw k'awꞈ g'aꞈ tanˇ laˇ tuˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te laꞈ meuˇ taˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ, miˇ chaw maˇ k'oˆ le, aˉ poꞈ maˇ k'oˆ, guˇ piˍ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui laꞈ meuˇ te a ve teˇ hpaˍ, miˇ chaw ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ le le te jaw meuˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi ve yoˬ. Le chi pa taw awˬ bon hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ chi ve tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ tiˉ k'o loˍ a naˉ. G'a kaˇ jaw ve hk'aw hk'oˆ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, oˇ teˇ hk'awꞈ pehˇ tuˬ hpehꞈ jaˇ ce k'oˆ ve, pehˇ tuˬ hpehꞈ jaˇ leh awˬ hk'a leh, ngaˬ ve bon shehˍ hpaˇ awˬ chi ve k'oˆ k'oˆ ve pehˇ tuˬ kaˇ leh le, ngaˬ ve bon shehˍ hpaˇ awˬ chi ve k'oˆ ve ce. Chi pa taw oˇ teˇ nyi aꞈ taˍ leh pehˇ tuˬ ca maˇ g'a ve chaw, chi hk'awꞈ kaꞈ ca maˇ g'a ve ce. Bon shehˍ hpaˇ awˬ pehˇ tuˬ maˇ heˆ le, bon shehˍ hpaˇ awˬ laꞈ meuˇ maˇ heˆ, hpu shi maˇ heˆ, bon shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ chi ve piˇ laˇ ve pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, chi ve awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu tanˇ maˇ k'oˆ, laꞈ meuˇ maˇ k'oˆ, tanˇ tuˬ luˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui vaꞈ hu ve teˇ hpaˍ yoˬ lo kaꞈ, ngaˬ hui uˉ saiˉ taˇ lo naˆ dawˇ leˬ ve yehˬ k'a kaꞈ maˇ k'oˆ, uˉ beˉ leˬ leh hehˉ leˬ ve yehˬ k'a kaꞈ maˇ k'oˆ, vaꞈ tanˇ laˇ taˍ ve teˇ hkeh teˇ hkeh piˇ laˇ ve le. Vaꞈ yehˬ maˇ heˆ, awˬ vaꞈ lonˉ yoˬ le. shehˆ awˇ chi ngaˇ chi cawˬ ve vaꞈ lonˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve pa taw, ngaˬ hui Moˉseˍ teˇ pawˆ tiˉ chaw tcuh laˇ ve yoˬ le. Oˇ ve nuˇ kaꞈ teˇ hkeh loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hui loˍ ve awˬ hk'aw leh shaꞈ ma na dawˇ lehˬ na nyi leh awˬ hk'aw leh, nuˇ kaꞈ nuˇ shaˍ kaꞈ g'a te, nuˇ shaˍ vaꞈ shaˍ le g'aˆ shaˍ ngaˇ shaˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ hk'a ceꞈ te leh ngaˬ hui teˇ geh teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha te laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh ngaˬ hui Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve committee lonˉ le, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw kaˬ lo laˬ leh yawˇ hui teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve aˬ miˇ kaꞈ maˇ miˇ tuˬ yoˬ. Maˇ miˇ k'o kaꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve saˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh chi hk'awꞈ awˬ pon awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le a yeˇ uiˍ ve awˬ hk'aw leh shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve leh awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ coˇ caˇ leh gaˬ la laˇ sheˍ tehꞈ hk'a dawˇ nawˇ e te laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 23 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a chehˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma yehˇ teˇ hpaˍ KTLC kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh naˉ neˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui KTLC ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma shaˍ shaˍ ma teˇ ca chi teˇ shiˉ maˇ gaˬ la leh naˍ maˇ shiˍ le. Gaˬ la k'o kaꞈ naˉ neˬ teˇ geh, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve hkuiˬ chaw kehˉ chaw oˇ kaˇ naˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ yoˬ mehˍ le. Tanˇ ve luˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te ve pa taw leh k'oˆ leh kaꞈ teꞈ chiˉ nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve caˬ suhˉ caˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pawehˇ hpehꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le laˬ laˇ sheˍ tehꞈ ha lehˬ a k'a kuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo te ve caˬ suhˉ caˇ pawehˇ leh aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ te ve caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ peu daꞈ kuiˬ awˬ teˇ maˬ ceˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ yawˇ hui a. Shawˉ pawˍ hk'e caˬ suhˉ caˇ ve te tuˬ k'o yaꞈ puiˉ k'oˆ ve teˇ haˉ ma hk'a peu-eˬ hpawnˬ laˬ leh pawehˇ te ve law le. Yawˇ hui tuˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ hui jaˇ. Yaꞈ nyi hk'e caˇ ve lehˬ a ciˉ peuˬ ve shawˉ pawˍ bon lawˬ kuiˬ k'o chaw maˇ k'awꞈ maˇ law le. Chaw maˇ maˇ le. Teˇ hpaˍ k'o pawehˇ te aˉ k'o k'oꞈ-e ve le, mvuhˇ hpeuꞈ k'o pawehˇ te ve heuˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ pawehˇ te ve maˇ te-o. Bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a leh yuˬ leh chiˇ mvuh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, teˇ geh bon lawˬ la chehˇ taˍ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ cehˬ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, teˇ geh hpawnˬ laˬ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh laˇ sheˍ tehꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo shiˍ laˇ kaˇ laˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve mehˍ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yaw te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Hk'a te Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ la ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ daꞈ cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ Yeˍsuˆ ve hk'e ve htaꞈ k'awꞈ awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ yuˬ tawˆ G'uiˬsha ve a loˍ nyi tuˬ k'awꞈ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ a tuˬ uiˍ ve htaꞈ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Ngaˬ ve nyi ma ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha chehˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ ve yeˬ jaˇ ve ha k'ehˬ ve laꞈ sheh hk'aw, ngaˬ co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Ngaˬ co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ a tuˬ uiˍ ve htaꞈ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ awˬ g'euˆ yawˇ g'a hpuˇ laˇ ve, ngaˬ ve g'aˇ yawˇ hpehꞈ laˇ, ngaˬ htaꞈ chiˇ taˍ laˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ ve yeˬ jaˇ ve ha k'ehˬ ve laꞈ sheh hk'aw, ngaˬ co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Ngaˬ co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ g'euˆ maˇ daꞈ jaˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hk'a meuˇ chiˇ mvuh chehˇ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ ve yeˬ jaˇ ve ha k'ehˬ ve laꞈ sheh hk'aw, ngaˬ co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Ngaˬ co ha htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ lonˉ k'a meuˇ le teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meuˇ le naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ 422, naˍ baꞈ 422 maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ saˍ laꞈ Hkehˉ liꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 9 ka naˉ 7. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ taˇ toꞈ shaw k'ai chehˇ htaˇ, hawˉ hk'aw mvuhˬ hkawˇ htehꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ tcuh miˬ do, do miˬ suhˍ do, do miˬ suhˍ do. Sing. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ caˇ suhˉ caˇ pawehˇ, awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ hpaw chiˇ mvuh tuˬ, caˇ mehˍ leh kuˬ hto laˇ chehˇ peuˬ. Caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le g'aˇ le na taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hto laˇ chehˇ, kuˬ hto laˇ chehˇ. Chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, caˇ mehˍ leh htaˇ G'uiˬsha tcuhˉ ve, teˇ hk'awꞈ le chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le g'aˇ le na taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hto laˇ chehˇ, kuˬ hto laˇ chehˇ. Tiꞈ miˬ heh hk'aw lo chi nyi sheˍ, awˬ shiˍ awˬ nu mehˍ laˇ chehˇ peuˬ. Teˇ hk'awꞈ maˇ meuˇ kuiˬ baˬ kuiˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naˍ laˇ taˍ peuˬ. Caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le g'aˇ le na taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hto laˇ chehˇ, kuˬ hto laˇ chehˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ hpaw chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, meuˇ caˇ peuˬ k'o yawˇ bon naˍ laˇ. Caˇ mehˍ leh kuˬ hkawˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le g'aˇ le na taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hto laˇ chehˇ, kuˬ hto laˇ chehˇ. Ngaˬ taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mehˍ naˍ baˬ nyiˇ a hkawꞈ chi htaꞈ teˇ geh to k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ yuˬ chehˇ ve haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, bon yehˬ shi teˇ shiˍ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ shi teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh g'a taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ uiˍ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yeˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tawˆ yeˬ la k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 4 te leh 7 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ leh, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leunˇ piˇ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ geh mvuhˇ lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma shaˉ hpaˇ la hpaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ te yaꞈ taˉ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ponˬ gaˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te yaꞈ taˉ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ taˉ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ uiˍ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ bon leh awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ to awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a cawˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ-a ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'a te laˬ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ sheh k'ai laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ ve, ngaˬ hui kawˆ ve, ngaˬ hui nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ taˉ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh ponˬ laˇ ve leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le naꞈ laˇ ve, leh ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve, hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw nyi k'o, ca g'aw nyi leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ ve, bon shiˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ leh maˇ ga laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ lo laˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. G'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ aꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon tanˇ taˍ luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve, haꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, shawˉ pawˍ shiˉ peuˍ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon tcuhˉ peuˬ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaˍ naˆ teˇ hpaˍ kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ ve htaꞈ te leh, shiˉ peuˍ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, committee lonˉ jehˬ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ shiˉ kaꞈ ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ shehˆ nyi awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, bon hkawˇ na leh yehˬ k'a awˬ lawn henˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha nawˬ te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh tuˬ bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a g'aw nyi taˉ taˉ-e te leh chiˇ mvuh ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi htaˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ca g'a te g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, shawˍ teh taˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ taˉ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ htaꞈ taˍ leh teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ g'a te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ a suˉ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htaˍ naˆ saiˍ yaˍ g'oˍ htaˇ g'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ, a shu yawˇ caˇ yaꞈ kaꞈ naˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve daꞈ jaˇ ve g'oˍ htaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ leh, yawˇ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ i jaˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ NGO awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hehˉ paˍ liꞈ maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˇ k'oˆ, chi hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, yawˇ hui maˍ ve sheˆ ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ peunˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve tanˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te caˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, tanˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ g'a te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ peunˇ a laˇ teˇ hpaˍ maˇ shonˇ maˇ mehˍ ve hk'e awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ciˇ caˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hu chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le k'o, vaꞈ hu ve maˇ k'oˆ, g'aˆ hu ve maˇ k'oˆ, a pehˍ hu ve maˇ k'oˆ, ngaˇ hu ve maˇ k'oˆ, g'a hu ve ciˇ teˇ hpaˍ naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ, haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, ti mi heh hk'aw, ti mi awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'euꞈ g'a jaw shaw hpoˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Laˬ tuˬ ve mvuhˇ goˇ teˇ pawˆ awˬ pon kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ ga piˇ ve, chaw naˬ gu ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, a shu yawˇ chaw ceuˬ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ te ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ taˍ leh teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh awˬ ceˬ g'a te leh a shaꞈ g'a hu chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha dawˇ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ daꞈ jaˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ k'oˆ g'a chehˇ a ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ pa taw k'awꞈ caˉ leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le le hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, yehˬ k'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ lehˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma lehˬ, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ lawˬ hpehˇ taˉ leh, yawˇ hui ve baˆ dawˇ hpfuhˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tcuh piˇ ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o, chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ pa leh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ htaˇ, yawˇ hui geh lo nawˬ chehˇ leh nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i yaˇ shiˍ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw haꞈ shaˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ lo maˇ k'oˆ, g'a henˇ g'a jawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a leh henˇ jawˬ shawˉ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, bon cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a leh henˇ leh chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ peuˬ leh kanˉ te chehˇ ve leh liꞈ maˇ henˇ-oˬ leh kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa e hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo hk'aˬ ma haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a uiˍ la daꞈ la ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi luˬ chehˇ paˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve hk'e, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te k'ai chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, pa maˇ awˬ suhˍ hk'aw lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ teˇ chi teˇ hk'aˆ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui laiˉ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve December ha pa hk'aw lo g'a k'awꞈ te tuˬ cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ. Te g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma pa la tuˬ lehˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ, naˬ ve htaꞈ gu na laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ miˇ na heh teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ ve g'aw peˬ haw naˬ chiˇ naˬ ve cawꞈ naˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh naˆ tsuhˇ ca gu la taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve a naˬ htaꞈ ca chehˇ ve hk'e ca mawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw naˬ ve gawˬ ve chi na-e leh, hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ na heh awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ miˇ shehˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, bon hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na shehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ htiˍ baˬ laˇ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ htiˍ laˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve chaw maˇ heˆ, haˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, naˆ tsuhˇ gu tuˬ awˬ pon dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ca mawˬ tuˬ, hk'a dehꞈ mawˬ ve hk'e hk'a dehꞈ gu piˇ g'a tuˬ, g'a hpeꞈ g'a shawˆ puiˉ lo kaꞈ G'uiˬsha ga leh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ pa taw, a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e g'a hpehꞈ tuˬ leh, naˆ tsuhˇ gu tuˬ awˬ pon loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga la piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ nawˬ ve yaˇ miˇ na shehˉ shaˍ kehˍ htiˍ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo gaˬ la taˍ ve ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ hawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ leh nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, awˬ hkawˇ yaw tawˆ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˇ chehˇ ve, nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 29 maˬ, Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 29 maˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ka tiꞈ yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh na leh tuꞈ k'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a awˬ nyi yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ k'a awˬ nyi hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha te a ve yehˬ k'a htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ nyi ve naˉ, yehˬ k'a awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ maˍ ve aꞈ kehˉ, yehˬ k'a ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e liˇ g'a hpuˇ tuˬ le. Ci ve, chaw ve, hk'aˇ ve, pehˆ ve, mehˍ ve, haw ve, chiˇ ve, gawˬ ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ, yehˬ k'a taˍ k'ai chehˇ ve nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi awˬ jawˬ chehˇ tuˬ yoˬ vaˬ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ ma yehˬ k'a awˬ lawn maˍ laˇ k'oˆ k'o, chi hk'e law oˇ hk'e law k'oˆ leh maˇ maˍ sheˍ kaꞈ, nawˬ hui dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve ci ve chaw ve, haw chiˇ ve gawˬ ve awˬ hkui chi teˇ hpaˍ maˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ te biˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ nawˇ aꞈ kaꞈ leuˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu lehˬ laˇ ve awˬ luˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˍ laˇ tuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve, gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ponˬ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ nyi htaˇ kaꞈ, shaˍ ma na peh bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ le, awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ le, ca ca na na, ga ga na na hk'a dehꞈ yawˇ maˍ k'ai taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh Moˉseˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ lawn bon maˍ ve liꞈ chi htaꞈ leuˆ yuˬ ve le tehꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi puiˉ-a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw yoˬ le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Facebook awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ nyi maˬ share laˇ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve chi k'awꞈ pehˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ yehˬ k'a chi hk'aˬ hk'e le ve yehˬ k'a le k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ ha pfuhˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ meh pfuhˇ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e le ve yehˬ k'a le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi gaˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ le. Yaˇ paˍ chi awˬ shu leh ca yaꞈ daꞈ e ve law k'o, ca yaꞈ daꞈ e ve pa taw leh shu naˍ e ve naˉ, ca naˍ ve pa taw leh awˬ e awˬ pa geh lo taiˍ ve, taiˍ ve awˬ hkawˇ chi gaˬ la ve naˉ, taiˍ shaˍ gaˬ la ve pa taw leh, awˬ lawn ve a shu kaˇ le k'o, awˬ pa kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, bon htawˇ bon htawˇ, htaꞈ ha hpehꞈ ve ceˇ le, maˇ suh sheˍ maˇ heˆ laˇ, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˇ ceˇ le, hpu haˉ htoꞈ piˇ-a k'oˆ ve yehˬ k'a chi k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te leh hpu piˇ-a leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ hpfuhˇ te leh ceˬ i taˍ ve htawˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh yaˇ paˍ chi htaꞈ ha k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, cuˇ yehˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh cuˇ yehˬ liꞈ henˇ ve yoˬ. K'ai gaˇ k'o k'ai, nyi ma pfuhˇ gaˇ k'o pfuhˇ, maˇ pfuhˇ maˇ pfuhˇ ve pa taw leh, yawˇ liꞈ henˇ taˍ ve htawˇ, liꞈ baˬ daꞈ yaˇ nyiˇ baˬ daꞈ ceh tiˉ awˍ ve ceˇ. Chi pa taw leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kuˬ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ e aꞈ le, yonˇ hk'aˇ lo teˇ peuˬ laˬ laˇ sheˍ, nawˬ yaˇ chi liꞈ ce maˇ jaˇ lawˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ hui yuˬ taˆ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve, awˬ lawn chi awˬ pa chi g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ-a, ngaˬ yaˇ paˍ ce ve baˬ daꞈ yaˇ oˇ ve teˇ awˬ to awˬ pon hpu baꞈ hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ leh na nyi piˇ-a k'oˆ ve ce le. Le, hpu baꞈ teˇ nawˇ k'ai ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ ve ceˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ awˍ tcuh tuˬ ve, co e aꞈ tanˇ teˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve hpu baꞈ maˇ caˉ daꞈ, yawˇ maˇ g'a k'o maˇ g'a hk'e le g'a ce piˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ chi ve chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma luˬ caˇ leh sehˍ kehˬ ciˇ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh geuˆ toˆ e ve, geuˆ toˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo laˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ lonˉ teˇ hkeh aꞈ yawˇ sehˍ kehˬ ciˇ k'ai ve chi ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ jaˇ ve pa taw leh, kaˇ geh htiˍ leh yaˇ paˍ chi oˇ teˇ hkui suh ve k'oˆ leh awˬ lawn bvuhꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ pa awˬ e chi yaˇ paˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˇ k'oˆ, hpu aꞈ te nawˉ baˬ nawˉ baˬ leh peuˬ taˍ ve, hpeꞈ sheˇ taˍ ve yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi ve hpehꞈ htawˇ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ a shaꞈ oˇ teˇ hkui ceh tiˉ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve hk'aˬ ma maˇ jaˇ ve hpu shi te leh yaˇ paˍ ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpu shi lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ vuiˬ baˬ maˇ g'a law k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca pa taw hpu shi htaꞈ cuˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a taˍ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve chi, yawˇ piˍ nyaˍ piˇ laˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Le, hpu shi k'oˆ ve awˬ, taˇ ca maˇ k'oˆ, taˇ yehˇ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ shaˉ maˇ k'oˆ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yehˬ k'a taˍ k'ai maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Chi yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tehˇ maˍ laˇ ve awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve yehˬ k'a chi hk'aˬ hk'e le ve yehˬ k'a le tehꞈ k'oˆ ve nyi a naˇ, yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ 55 hk'awꞈ piˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve. Yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ hpaˇ ve yehˬ k'a chi awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma a shaꞈ ca k'awꞈ dawˇ nyi k'o, 70 hpaˇ 80 hk'e gaˬ la-oˬ naˉ. Le awˬ hkuiˉ awˬ maˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ te leh awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ haˆ gaˬ-oˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ 50 hk'awꞈ hpaˇ ve. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ haˍ ve ceˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ haˍ la ve pa taw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve aˬ puˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, laˇ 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 yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh coˬ hpawˇ leh hkui tcuhˉ tehꞈ, peuˬ k'o laꞈ sheh teˇ geh caˇ leh k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve hpu shi chi G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le, le haˍ chehˇ ve hpu shi awˬ lawn chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn maˍ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ naˬ gawˬ ve le ceˇ. Naˬ gawˬ ve chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ hpoˇ law k'o kaꞈ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma tiˉ k'awꞈ te la k'o, laˇ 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 teˇ geh hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ a le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ law k'o kaꞈ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve, hpiˍ shinˉ tuˬ ve haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a laˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ pa taw leh, le haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma tiˉ te le k'oˆ k'o, yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ hpaˇ ve yehˬ k'a ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ laˇ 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 teˇ geh hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ a. Oˇ hk'e ceh tiˉ te leh ponˬ laˬ ve awˬ nyi 50 hk'awꞈ hpaˇ ve bon chiˇ mvuh teˇ nyi htaˇ le, awˬ puˍ lonˉ aˬ puˍ lonˉ a pi lonˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'awˬ zuhˬ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui te leh ponˬ laˬ ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh chi teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te taˉ laˇ peuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ pon teˇ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ chi hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chaw hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ leh yehˬ k'a 50 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ nyi haˉ chi htaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha ceh tiˉ pfuhˇ taˆ laˇ ve pa taw ponˬ laˬ ve tehꞈ chi hk'e te leh awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi nyiˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ, chi ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai chehˇ sheˍ ve law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpu shi awˬ lawn aꞈ te leh hpu shi aꞈ tiˉ tawˇ yaw ve chaw, a laˇ, hpu shi aꞈ tiˉ nawˉ ve chaw, hpu shi aꞈ te leh nyi ma uiˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ law vaˬ, bon lawˬ ve chi teˇ te a k'oˆ leh, yehˬ k'a taˍ ve chaw kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a chi nyiˇ maˬ ve awˬ hoꞈ chaw hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ hoꞈ ha meh ngaˬ hui yuˬ k'ai cawˇ le. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui veuꞈ deh cawˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ a le. Yehˬ k'a taˍ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve lehˬ, le daꞈ jaˇ ve စီမံခန့်ခွဲမှု awˬ pon, le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ laˇ k'oˆ k'o cawˇ vaˬ. Hpu shi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve yoˬ. Cawˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ g'aˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ. Cawˇ, le, nawˬ k'oˆ laˬ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ law aꞈ kehˉ leuˉ leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ loˍ le k'o, G'uiˬsha oˇ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ chehˇ chi tehꞈ a hk'e k'oˆ e, leuˉ leh a cawˬ tuˬ e laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn ehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ sha jaˇ ve awˬ lawn lehˬ, awˬ lawn peu te lawˬ kaꞈ te chehˇ ve hk'e le, te chehˇ ve le k'o oˇ ve aꞈ kehˉ nyiˇ law teˇ law ve yehˬ k'a 50 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ ve yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hiˇ yuˬ k'o leuˉ leh a daꞈ hehˉ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ te ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn leuˉ leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw htaꞈ ma awˬ lawn leh, hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui chaw aˬ ma teˇ le k'o oˇ yaˇ ehˉ tiˉ nyi mawˬ ve k'oˆ laˇ. Oˇ yaˇ nehˬ tiˉ nyi mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ la shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ bon yehˬ k'ai leh oˇ liꞈ hpu ca hiˆ mehˍ k'oˆ ve chi sehˆ ve awˬ lawn ceh dawˇ nyi ve k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve awˬ G'uiˬsha awˬ lawn aꞈ dawˇ nyi ve yoˬ-e, a laˇ. G'uiˬsha awˬ lawn henˇ ve yoˬ-e. G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma maˇ ngaˬ hui shiˍ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ le, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaꞈ huˉ yeˬ chehˇ le, G'uiˬsha awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn maˇ paˇ, G'uiˬsha awˬ lawn teˇ lawn ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chaw a shu le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve law k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ hpehꞈ ve meh le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha kuiˬ chi laiˉ ceuˬ ca hpoˆ la puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi paiˍ puiˉ ve law. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ suhˉ suhˍ lo lo k'ai leh, teˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ leh tuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ zuhꞈ chehˇ mehˍ, taˇ zuhꞈ chehˇ mehˍ, teˇ naꞈ haˉ g'a tu ve, aˬ htoꞈ ma te le le shinˉ nyi k'o, yaˇ ehˉ leh yaˇ nehˬ ceh tiˉ Liꞈ hpu henˇ piˇ-e k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ na, maˇ heˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu g'a henˇ ve ceˇ. Teˇ naꞈ bon yehˬ k'ai leh ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ chi awˬ hk'e oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu g'a maˍ piˇ ve k'oˆ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu g'aw tcuh ve, pawˬ k'o yawˇ hui maˇ na g'a ve teˇ g'aˇ k'awꞈ hpeꞈ shinˉ piˇ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve Liꞈ hpu henˇ ve chi te ve k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi, yaˇ ehˉ kaꞈ henˇ ve, yaˇ nehˬ kaꞈ henˇ ve, yehˬ shehˍ paˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o teˇ geh teˇ geh Liꞈ hpu henˇ ve chi, a sho eˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui chi henˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te taˍ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi a shu le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yuˬ keu a laˇ ve htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ ehˉ le. Leuˉ leh k'o, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve, a laˇ ngaˬ hui peu chehˇ ve, ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui yawˆ yan chehˇ ve G'uiˬsha yuˬ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hkui g'a caˇ tuˬ ehˉ le. Lehˬ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo na g'a daꞈ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ ve leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˆ yan daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi awˬ venˇbaˆ k'awꞈ k'aoˍ daꞈ leh awˬ venˇbaˆ k'awꞈ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi awˬ ceˬ te gaˇ ve nyi ma chi loꞈ la tuˬ ve, hk'aw la ve le k'oˆ k'o, oˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yuˬ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh taˇ ve mehˬ jaˇ ve, chawˇ jaˇ ve, awˬ hkui cawˬ jaˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, a laˇ, leuˉ leh awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Nyiˇ law ceh tiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ law chi aˬ ma le k'oˆ k'o, henˇ ve jawˬ ve g'a te ve, henˇ ve jawˬ ve. Hk'e k'o henˇ ve jawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, a shu teˇ nyi mawˬ leh k'oˆ k'o, a shaꞈ i sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ, a shaꞈ neˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ, a laˇ henˇ g'a ve, awˉ nawˬ neˇ hk'a dehꞈ geh sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ henˇ henˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ henˇ ve jawˬ ve k'oˆ ve nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Oˇ ve maˇ henˇ sheˍ htaˇ, maˍ ve sheˆ ve kaꞈ lawˇ g'a te ve ceˇ. Chi pa taw leh maˍ ve sheˆ ve, maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ la ve ceˇ. Pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ a ceh tiˉ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ lo, lehˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo taˇ beuˆ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ ve sheˆ ve g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ceˇ. Maˍ ve sheˆ ve သွန်သင်ခြင်း k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ chi hk'e te leh maˍ piˇ taˍ ve law. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve kaꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ maˍ chehˇ ve k'oˆ ve, a laˇ, yawˇ bon kanˉ te ve G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve yawˇ htaꞈ laiˉ ceuˬ hehꞈ hkehˉ leh k'oˆ piˇ ve, naˬ taweh te chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'e ve liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ maˍ ve law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi. Chi pa taw maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui nyi leh maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ daꞈ chehˇ le. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le chaw, yehˬ k'a chi awˬ, yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ peuˬ, yehˬ k'a ve awˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ k'a te shehˍ hpaˇ chi a shu le k'oˆ ve chi yawˇ maˍ laˇ ve cawˬ kaˬ lo. Awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve, hkawꞈ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, meuˇ ve to nuˇ to shaˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ shaˆ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve ce. Te hpanˍ peuˬ a laˇ leh aˬ ma te k'oˆ, yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve, a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Lo yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ yuˬ ceh aˉ piˇ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ taˍ yuˬ ceh aˉ piˇ ve chi awˬ G'uiˬsha law k'oˆ ma. K'o awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaˍ baˬ uˉ aˬ saˆ htaˇ kaꞈ te taˍ leh yehˬ k'a teˇ yehˬ hpaˇ chi a shu le k'o G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi law k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma le k'o yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha te ve le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ awˬ, yehˬ teˇ yehˬ le le te shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aˇ teˇ yehˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha hpehꞈ ve. Pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le leuˉ a leh naˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve aˬ suhˉ aˬ saˆ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve puiˉ taˍ ceuˬ taˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ te leh, ngaˬ hui engineer teˇ g'aˇ kuˬ a leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha laꞈ naw juˇ maˍ leh, chehˇ kuiˬ hpfuh kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ yehˬ te ve k'oˆ ve maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te tuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve chi G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi nawˬ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve mehˍ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ law k'o kaꞈ, 127 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ, a hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ce. Choˬ kaˬ lo kaꞈ te shehˍ hpaˇ a shu le k'o G'uiˬsha yehˬ te shehˍ hpaˇ. Oˇ kaꞈ teˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ la tuˬ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh k'oˆ piˇ a ve, awˬ lawn oˇ ve chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 15 biˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yehˬ k'a oˇ ve lehˬ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve mehˍ ce. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'aw laˬ leh k'o, oˇ yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chi yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ paw sha tuˬ ve, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, aˬ laˬ hponˇ hpyoˇ toˇ tehˇ tuˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, chehˇ sha tuˬ ve k'oˆ ve, oˇ yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ ve. Teˇ chi pa taw leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yehˬ k'a hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o awˬ moˍ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ dawˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve, ngaˇ law teˇ law law k'o kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw yawˇ bvuhꞈ taˍ ve Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ veu piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 10, 12 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve ce, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'awꞈ naˉ, awˬ lawn k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ te shehˍ hpaˇ awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ ve, a hk'e te le tehꞈ k'o, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ awˬ k'oˆ ve, oˇ ve yehˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve k'awꞈ caˉ te tuˬ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ le k'oˆ ve, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ ce. Awˬ lawn k'o, te taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw a shu le k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ, aˬ htoꞈ ma te le k'o yehˬ k'a htaꞈ te ve, yehˬ te shehˍ hpaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, te taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai ce. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo hpu shi haˉ pui shehˉ suhˆ zuhˇ chi g'awˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh k'awꞈ caˉ te k'ai law k'o kaꞈ, te k'ai ve hk'e le tawˆ la tuˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'aw la leh k'oˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve haˉ pui shiˍ awˬ hk'oˆ lo te taˍ ve yehˬ chi teˇ maˬ lehˬ, lehˬ awˬ na awˬ ti taˆ e tuˬ ve hpu shi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ maˇ k'awꞈ caˉ te k'ai kaꞈ, te k'ai ve hk'e le awˬ hoꞈ awˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ tuˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi maˇ k'oˆ lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ hpaˍ chi mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ ce. Hkehˉ chaw kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ, teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh leh teˇ geh chehˇ ve, g'uiˬ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve mehˍ ce. Awˬ ceˬ k'awehꞈ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve ce. Awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ leh awˬ ceˬ k'awehꞈ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, lehˬ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ kaꞈ chi kaꞈ yehˬ k'a yoˬ law. Lehˬ Yawˇshuˆ bvuhꞈ taˍ ve Yawˇshuˆ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 15 awˬ hawˉ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. le, မိသားစု ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း le, yaꞈ shawˉ na ve saˍ laꞈ mehˆ neˬ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve awˬ lawn tawˆ la ve le. Bon k'aw jaw g'a te ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, yaˇ pa taw bon k'aw jaw te leh oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi htaꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ co e chaw, hk'aˬ k'a lo k'ai kaꞈ k'ai, nyi ma hk'aw lo chi G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ ve k'aw jaw g'a te ve k'o, chi teˇ g'aˇ le le chi shiˍ ve k'o, awˬ lawn k'o, awˬ baˬ hpawˇ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha hpeuꞈ maˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 33, biˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hui ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ ce. Haiˬ ve chaw ve yehˬ k'a k'o hkui piˇ a k'oˆ gaˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui haiˬ ve yehˬ k'a maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve yehˬ k'a, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ a. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ g'a maˍ piˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve mehˍ. Nawˬ pa kaꞈ, nawˬ i kaꞈ, ngaˬ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve mehˍ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chehˇ kuiˬ chehˇ tuˬ awˬ pon g'a maˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawˬ teˇ lawˬ aˬ htoꞈ ma g'a maˍ le tehꞈ k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi g'a maˍ daꞈ ve ce. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, awˬ baˬ ve buiˇ shaˆ aˉ na chaw teˇ hpaˍ teˇ hoꞈ hoꞈ-e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˍ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ tuˬ ve chi awˬ yanˇ gaˬ awˬ lawn k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ yehˬ awˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ tawˆ la le k'o, shaˍ laꞈ ma haˍ ciˉ k'oˆ piˇ-a. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ deˇ loˍ laˇ hk'e caˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te deˇ loˍ laˇ le, nawˬ awˬ caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ k'o, chi ve ceh kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ve laˇ. Hpuiˇ hk'e caˇ-e, teˇ deˇ la ve k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ deˇ hpehˇ piˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te k'o, nawˬ tawˇ yaw k'o a yeˇ a yeˇ yaw k'oˆ ma. Le, laˇ mawˇ kuˬ lonˉ hk'e taˇ te, laˇ paˍ mawˇ lonˉ hk'e taˇ te k'oˆ piˇ leh, laˇ hk'e te k'awꞈ deˇ hk'awꞈ piˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mehˍ, k'awꞈ nyi a nyi k'o Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh deˇ daꞈ chehˇ law k'o, to nuˇ to shaˆ yehˬ shehˍ hpaˇ law k'o, yehˬ shehˍ ma hpuiˇ hk'e le te leh deˇ chehˇ awˬ lawn. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ shehˍ ma kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ aˬ ma te le k'oˆ k'o, to nuˇ to shaˆ laˇ paˍ mawˇ lonˉ hk'e te deˇ chehˇ awˬ lawn. Hk'e k'o a shu kaꞈ a kaꞈ gaˇ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi k'awꞈ dawˇ nyi a nyi, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma kiˍ ve, mvuhˇ ve, vaiˇ ve, nyi ma heuˬ ve, kanˉ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ k'o, tawˇ chaw tawˆ e ve naˉ la chaw cawˬ maˇ dawˇ nyi k'o tawˆ e ve, yaꞈ hk'aˇ tawˆ e ve chaw nyi ma hk'aw cawˬ laˇ k'o maˇ k'awꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ g'a kaꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ chaw aˬ ma te le nyi ma hk'aw lo geh ve, Yawˇbaˆ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma nyi. Hk'e k'o ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Le, ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui a laˇ paˍ mawˇ lonˉ laˇ hk'a peuˬ lonˉ te leh, deˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ hkanˍ gaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hu a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'awˇ dawˇ haˍ chehˇ ve a laˇ. Awˬ lawn k'o, chi htaˇ k'o haꞈ maˇ bvuhˆ k'oˆ ma. Uiˍ la laˇ k'o, yaˇ paˍ oˇ ve laˇ hk'e te leh ngaˬ hui a k'awꞈ cheꞈ la ve a, awˬ pa awˬ e chi awˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, dawˇ kiˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve saˍ neˇ chi awˬ laˇ hk'a peuˬ lonˉ hk'e te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ haˇ-oˬ leh a laˇ. Kanˇ paˆ yehˇ leh awˬ hk'e chi hk'e te maˍ chehˇ sheˆ chehˇ k'o, shu awˬ baˬ nyi ve chi awˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ chi awˬ g'euˆ maˇ mawˬ k'oˆ ma. Aˬ ma tiˉ mawˬ law k'o, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, hki daꞈ chehˇ ve, a laˬ chi hk'e ve tiˉ mawˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ tawˇ yaw te a htaˇ nuˇ lehꞈ nuˇ lehꞈ yaw daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ taˇ deˇ piˇ. Laˇ hk'a peuˬ lonˉ kaꞈ taˇ tehˆ maˍ piˇ a laˇ. Tehˆ maˍ piˇ k'o, law k'o yawˇ k'awꞈ deˇ a laˇ k'o, hpuiˇ k'awꞈ deˇ a laˇ k'o, neˇ maˇ kaꞈ maˇ hk'aˬ gaˇ. Le yaꞈ sheh htaˇ Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ nawˬ meh G'uiˬsha ka tiꞈ chehˇ sheˍ laˇ k'o, a shu le k'oˆ k'o awˬ miˇ ma le, nawˬ ve G'uiˬsha hkui taˉ leh suh loˬ-e k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, tawˇ a ciˉ maˇ yaw a ciˉ yaw k'o te k'o suh tcuh gaˇ ve teˇ shiˍ k'o ngaˬ suh loˬ-e k'oˆ ve a laˇ. Chi Laˇ huˍ yaˇ chi ve mawˬ k'aw k'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ mvuhˇ maˬ kaꞈ oˇ hk'e te yaw chehˇ law. A htaꞈ te leh maˇ suh le ceˇ nawˬ. Lehˬ Yawˇbaˆ k'oˆ ve, nawˬ tcuhˉ kuiˬ teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ a taˇ yaw ceˇ chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ nehˉ yaˇ miˇ ma kaꞈ mawꞈ k'aw peh jaˇ ve cawˇ a ve, chi pa taw g'a maˍ daꞈ ve teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ nawˬ cawˬ chehˇ ve ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve, yaꞈ nyi g'a hpuˇ g'a mawˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'anˇ leh venˇbaˆ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve, Yawˇbaˆ teˇ k'awꞈ a ciˉ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ hkawˇ maˇ yaw. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yehˬ k'a kaꞈ a laˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa chi teˇ g'aˇ nyi leh yawˇ tawˇ yaw shaˉ yaw ve yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve te liˇ te hk'aˇ hk'a peu-eˬ chaw yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chi yawˇ a ciˉ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ-oˬ. Awˬ pa leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ awˬ e aꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 31 awˬ hk'aw lo k'ai ve yaˇ miˇ, k'ai ve yehˬ shehˍ ma, k'ai ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh, yawˇ aꞈ nyi leh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ-e. A laˬ, yawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ puiˉ jaˇ ve, yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a henˇ yuˬ ve. Chi pa taw leh henˇ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ henˇ yuˬ. Awˬ pa kaꞈ henˇ yuˬ, awˬ e kaꞈ henˇ yuˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ henˇ yuˬ. Aˬ meh teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ naˇ, henˇ ve jawˬ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve laꞈ jaˇ teˇ maˬ law. Le, henˇ ve jawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o gu pa daꞈ. K'awꞈ sheh taˇ teˇ naꞈ htaˇ hk'e le henˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ daꞈ k'o g'a naˉ k'awꞈ gu pa ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ gaˬ k'o yehˬ k'a bon lawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ haˉ gaˬ leh awˬ pa chi a yeˇ uiˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh naꞈ uˉ te chehˇ ve, mui te chehˇ ve, awˬ e k'o yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a ve, yehˬ shiˉ chehˇ ve, daꞈ kehˬ tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ naˍ riˍ gaˬ awˬ ceˇ k'oˆ ve yaˇ paˍ yaˇ oˇ ve k'awꞈ k'awꞈ jeˬ lo law chehˇ ve, yawˇ nyi ma maˇ zuhˬ teˇ pawˆ lehˬ awˬ pa geh k'ai leh, Ngaˬ pa, ngaˬ pa-oˬ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ceˇ. Le, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, nawˬ oˇ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ laˬ gaˇ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ceˇ. Hk'a tsuhˇ pehˍ leh k'awꞈ k'ai leh awˬ e k'awꞈ k'oˆ piˇ ceˇ, Ngaˬ e-oˬ, chi teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te ve awˬ yanˇ le, tehˬ haˉ taˆ, tehˬ haˉ taˆ k'o chi k'o yaˇ paˍ oˇ ve le. Hk'e te leh awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ chi ngaˬ hui a shaꞈ laꞈ te laˇ k'o maˇ k'oˆ maˇ dawˇ ceˇ. Hkehˉ chaw aꞈ kaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve kaꞈ hpyaˇ leh awˬ hk'e, awˬ e kaꞈ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ tehˬ haˉ leh awˬ hk'e, yehˬ k'a yaˇ haˉ lehˬ ha k'a k'awꞈ k'awꞈ jeˬ lo teˇ geh k'awꞈ coˬ hpawˇ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o a shu aꞈ g'a henˇ le k'o, awˬ pa e chi oˇ yaˇ paˍ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve naˉ, awˬ lawn peu te lawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le maˇ heˆ, pehˆ le maˇ heˆ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, yaˇ duˬ aꞈ te leh kaꞈ ngaˬ hui henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hk'a biˇ cuˇ yiˍ g'a chehˇ ve, henˇ puiˉ jawˬ puiˉ k'o yaˇ geh kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw henˇ ve jawˬ ve teˇ yanˇ naˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ nyi leh henˇ yuˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ a shu g'a henˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ-aw ceˇ. Yaꞈ sheh yaˇ nyi leh awˬ pa awˬ e yaˇ g'a henˇ yuˬ ve, ceˇ k'o yaˇ awˬ pa awˬ e g'a henˇ yuˬ ve awˬ co e. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ chi, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ shehˆ shaˍ yeˇ chi yaˇ g'uˇ suhˍ tiˉ te ve a laˬ. Liꞈ taw naˍ shaˉ naˍ yaw ve kaꞈ yaˇ g'uˇ suhˍ tiˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaˇ maˇ kaˇ kuiˬ lo naꞈ uˉ te hk'e te leh yaˇ ehˉ aꞈ maˇ dawˆ piˇ ceˇ, biˬ na piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, awˬ chawˇ k'oˆ ve awˬ chi hk'e maˇ te, yawˇ caˍ cawˬ kaꞈ nawˬ aꞈ caˍ laˇ ve maˇ heˆ leh, yaˇ paˍ sheh htaˇ nawˬ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi a shu geh henˇ a ve le k'oˆ leh saˍ laꞈ ma chi biˬ na piˇ ve ceˇ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ chi hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ pa oˇ k'awꞈ la k'o yehˬ miˉ hk'aw maˇ loˍ la sheˍ kaꞈ ngaˬ e aꞈ tawˇ hkawˇ chi tiˉ duˬ yaw leh deˇ piˇ ve k'oˆ ma ngaˬ saˍ laꞈ ma-oˬ k'oˆ ceˇ le le. Liꞈ maˍ hkawˇ k'oˆ la k'o, saˆ k'oˆ la k'o, heh jaˇ-oˬ ve le. Ngaˬ e aꞈ le oˇ maˇ loˍ la sheˍ kaꞈ chi hk'e tiˉ deˇ piˇ ve k'oˆ ve chi pa taw leh ngaˬ oˇ hk'e tiˉ yaw gaˇ ve k'oˆ ceˇ le. Saˍ laꞈ ma oˇ hk'e tiˉ yaw gaˇ k'o, oˇ htoˇ saˍ laꞈ ma kaꞈ oˉ k'oˍ chi k'ai ceˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ maˇ gu pa piˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. A shaꞈ chi neˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ taˍ leh, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve chi nawˬ nyi ma shiˍ hk'aw lo loꞈ-e-oˬ law. Aˉ hk'aw awˬ pa awˬ e nyi g'aˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ law. Moˍ coˍ coˇ yehˬ ve yaˇ ehˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo oˇ ve deˇ hkawˇ chi, oˇ moˍ coˍ coˇ yehˬ awˬ hk'aw g'a gaˬ la ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ le a laˇ. Chi pa taw leh, chi teˇ shiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn a caˉ daꞈ leh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ Hto Hto le, Saw Hto Hto le ve yehˬ k'a interview te ve na nyi, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Liꞈ saˍ laꞈ Saw Hto Hto le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ nehˬ yehˬ k'a taˍ ve teˇ g'aˇ tiˉ yaˇ paˍ cawˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Yaˇ paˍ oˇ ve chi yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ maˇ chi dawˇ haˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ cawˬ, kaꞈ awˬ nu kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, awˬ lawn k'o yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ nehˬ awˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve မြို့မအသင်းတော်, ရန်ကုန်မြို့မအသင်းတော် ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chi a pa taw yawˇ nehˬ mehˆ hpfuhˇ cawˬ oˇ meh toˆ la ve aꞈ hkiˉ jaˇ ceˇ k'oˆ ve, mehˆ hpfuhˇ g'a luˬ la ve hkiˉ ve. Chi pa taw leh yaˇ paˍ ehˉ chi ve taˍ cawˬ tawˆ la ve, taˍ kuiˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, awˬ e ve yaˇ luˬ oˇ peꞈ aꞈ htawˇ leh saˍ laꞈ lonˉ chi bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma bon lawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ teˇ nyi k'o ceuˬ jaˇ ve, htaˇ pu htaˇ ve music hpawˇ lo ceuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ chi oˇ peꞈ hk'oˆ hk'e te teh leh bon lawˬ piˇ ve ceˇ k'o, taˍ kuiˉ la ve teˇ yanˇ te leh, oˇ ve geh teˇ geh awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ e aꞈ, yehˬ shehˍ ma yaˇ hu a ve awˬ e aꞈ lehˬ kehˇ sehˆ hpaw leh liꞈ hkawˇ tiˉ na tcuh ve ceˇ k'o, na tcuh na tcuh leh hk'e bon kaꞈ lawˬ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ na tcuh leh, yaˇ ehˉ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve paw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma nyi ma pfuhˇ tawˆ la leh k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ tiˉ te gaˇ ve law ceˇ k'oˆ ve le. Hk'e te teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ haˍ ceˇ k'o, saˍ laꞈ lonˉ chi, ngaˬ yaˇ paˍ chi liꞈ hkawˇ music aꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma pfuhˇ ve chi, oˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo htaˇ pu htaˇ leh G'uiˬsha kanˉ te tcuh gaˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ baˬ awˬ baˬ teˇ g'aˇ k'ai leh, htaˇ pu htaˇ leh liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a laˇ k'oˆ leh leuˉ heh jaˇ k'oˆ leh, chi pa taw awˬ baˬ awˬ tehˇ kuiˬ doˬ teˇ kaꞈ maˇ taˆ tcuh ceˇ yawˇ. Ceuˬ jaˇ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ maˍ puiˉ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kuˬ teh leh yawˇ yaˇ paˍ htaˇ pu maˍ piˇ geh teˇ geh aˉ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ kuiˬ maˍ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ oˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, 20 hk'awꞈ hpaˇ ve yehˬ k'a taˍ, 23 hk'awꞈ ve yehˬ k'a taˍ ve awˬ nyi haˉ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ chi htaˇ pu htaˇ leh yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ e kaꞈ bon maˍ ve, awˬ pa kaꞈ bon maˍ ve, yaˇ paˍ kaꞈ htaˇ pu htaˇ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw te ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a la leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ la ve yoˬ. Henˇ ve jawˬ ve k'oˆ gaˇ naˇ. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ yawˇ bon lawˬ taˉ ve, yawˇ oˇ ve liꞈ hkawˇ hpaw leh awˬ e aꞈ na tcuh ve chi oˇ hoˉ jaˇ luˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ chi kaꞈ kaˇ chehˇ ve law. Uiˍ la ve kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi, a nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve chi kaꞈ, henˇ ve jawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ chehˇ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh henˇ kaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e aꞈ mehˆ g'uˇ nyi ve hk'e te leh g'a henˇ jeˇ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo henˇ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma teˇ maˬ leh shehˆ ma teˇ maˬ henˇ ve jawˬ ve, a shu g'a henˇ jawˬ cawˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nuˇ nehˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ, lehˬ cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ puiˉ jaˇ ve awˬ shaˍ laꞈ leuˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ naˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ hui 11 le, ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ ve, taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ ceˇ, ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ le k'o, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yehˬ k'a yawˇ geh henˇ yuˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu paˆ g'awˇ ceˬ awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ peh jaˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leh, awˬ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ paˆ g'awˇ ceˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi chehˇ-oˬ mehˍ. Leuˉ leh hk'awꞈ lawˉ teˇ haˍ pa Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ တွေ ဘာလုပ်မလဲ, ဘာကျွေးမလဲ, Christmas ကျရင် ဘာကျွေးမလဲ a loˉ laˬ ve, ngaˬ hui te ve awˬ bon cawˬ ve awˬ hkui cawˬ ve aˬ deˇ pehˍ tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve Christmas cawˬ, oˇ awˬ baˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ piˇ la tuˬ le k'oˆ ve shu nyi shiˍ ve. Oˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi aˬ nyi paˆ g'awˇ ceˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi chehˇ-oˬ mehˍ. Teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a yaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a nyiˇ yehˬ cawˬ ve ceˇ. Laꞈ sha paˉ ve teˇ yehˬ chi awˬ a ciˉ hkuiˍ ve yehˬ k'a. Chaw paˉ lo laꞈ mehˍ hpawˇ lo cawˬ ve yehˬ k'a chi awˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a. Yehˬ tcuhˉ nyiˇ yehˬ nyiˇ yehˬ hko nyiˇ maˬ tcuhˉ kaˬ lo suhˆ cehˬ teˇ cehˬ te ve ceˇ. Suhˆ cehˬ oˇ ve te ve chi awˬ yaˇ gaˬ teˇ htaˇ mvuhˇ mvuhˇ a laˇ k'o awˬ hpaꞈ teˇ ve chaw hko paˇ kaꞈ ce ve, chaw paˇ kaꞈ ce ve. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ sha hpawˇ ve teˇ yehˬ chi awˬ beuꞈ jaˇ ce k'oˆ ve, nawˬ te ve suhˆ cehˬ chi awˬ hpaꞈ teˇ ngaˬ hui paˇ lo teˇ geh la ve k'oˆ leh, g'awˬ toˆ leh k'o chaw paˇ teˇ hko Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve hko aꞈ teˇ baˬ kuiˬ piˇ ve ce k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a ve taˇ heꞈ cawˬ, k'awꞈ baˬ peu laˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ g'aˇ goˉ lehˬ ve oˇ ve teˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaˇ hpawˇ leh aˬ miˍ tuˉ ve ce. Aˬ miˍ tuˉ leh hk'e a ma k'awꞈ te k'o, aˉ meuˇ k'oˍ shiˍ hpeuˇ meuˇ shiˍ te awˬ cehˬ te naˇ leh awˬ yawˇ hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a sheh htaˇ aˬ miˍ tuˉ ve oˇ ve awˬ hkui te k'awꞈ te leh hk'e, awˬ cehˬ k'awꞈ daꞈ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ meuˇ k'oˍ shiˍ taˇ leh oˇ paˇ te yehˬ k'ai ve ce. Htawnˍ ma ca la ve le. Nawˬ hui te laˇ ve awˬ bon a pa taw leh yawˬ chu nyi aˉ meuˇ k'oˍ shiˍ g'a caˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui kaꞈ teˇ shiˍ caˇ k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ shiˍ g'a caˇ ve, nawˬ hui chaw paˇ lo suhˆ hpaꞈ awˬ guˇ hkehˉ teˇ g'aˇ paˇ taˇ peu laˇ leh ngaˬ hui tuˉ leh awˬ hk'e awˬ hkui te leh, aˉ meuˇ k'oˍ shiˍ chi ma chi ma g'a caˇ leh nawˬ hui kaꞈ caˇ ngaˬ hui kaꞈ caˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve oˇ paˇ teˇ yehˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, hawˉ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha meh haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve law vaˬ. Ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve ce. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ce, ngaˬ hui ceh tiˉ chehˇ maˇ heˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e 10, yehˬ k'a yaˇ 10 g'aˇ 12 g'aˇ hk'e chehˇ ve hehˉ dawˇ ve uiˍ leuˬ aˉ laˉ te leh kuˬ daꞈ ve k'oˆ ma laˇ. Hk'a tcuh pehˍ chehˇ ve oˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ kaˇ k'oˆ leh kuˬ daꞈ ve ca nyi a nyi nyiˇ g'aˇ ceh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve law ceˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a meh chi taw taw kaꞈ hehˇ ve law a laˇ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi tehꞈ, taˇ leuˇ ceˇ. Leuˇ a ve leuˇ hk'e jaˇ. Aˬ htoꞈ ma taˇ leuˇ le. G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hiˉ kuiˬ cawˬ tuˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ veuꞈ deh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hehˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon, oˇ teˇ yanˇ naˆ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve g'a veuꞈ deh cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ keu a ve k'oˆ ve, leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve, nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Taˇ leuˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve oˇ ve G'uiˬsha haꞈ, awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ peu taˇ haꞈ taˇ g'aˇ va k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ ceˇ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. A shu htaꞈ maˍ piˇ le k'o, yaˇ maˍ piˇ k'oˆ ve, a shu g'a maˍ tuˬ le k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve aˬ htoꞈ ma law g'a maˍ tuˬ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ ceˇ. Le aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ-aw laˇ. Le a ciˉ te k'o, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma maˍ piˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ve cawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma k'oˆ ve awˬ 6 naˍ riˍ hkawehˇ 7 naˍ riˍ hkawehˇ teˇ yanˇ-e ceh, ngaˬ hui geh lo chehˇ ve naˉ, maˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o lawꞈ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o 8 naˍ riˍ kaꞈ gaˬ-e paˇ neˇ ve, maˇ lawꞈ. Cuˇ yehˬ k'ai tcuh k'o kaꞈ cuˇ yehˬ shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ maˍ kuiˬ maˍ cawˇ ve maˍ ve maˇ lawꞈ. Nawˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, le yaꞈ sheh htaˇ shaˍ laꞈ lonˉ suh tuˬ tuˬ le hk'e le, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh nawˬ maˇ maˍ piˇ k'o, uiˍ la heh la ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ hpfuhˍ kuiˬ hpehꞈ tuˬ heˆ laˇ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ heˆ laˇ k'oˆ ve chi, Moˉseˍ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ geh teˇ geh, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Oˇ ve G'uiˬsha g'a haꞈ ve mehˍ. Oˇ ve G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ le chi teˇ hk'awꞈ chi nyi haˉ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ nyi htaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Ca pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ kawꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Pa taw Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve geh teˇ geh henˇ tuˬ cawˬ law k'o kaꞈ, oˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn geh teˇ geh henˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ awˬ bon jaˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui မြို့နယ် Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ leh, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh hkawˇ kaˇ ha mawˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve htaˇ po htaˇ laˇ ve leh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 99 maˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 99 maˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ hk'a peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'ai leh bon lawˬ yaˇ htaꞈ peu piˇ tuˬ yoˬ. Htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh na leh tuˬ k'ai veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Yeˍsuˆ yaˇ laˇ caˇ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw yawˇ caˇ mawˬ tuˬ, mvuhˇ naw ma lo yaˇ laˇ leh venˇbaˆ yaˇ caˇ kuˇ caˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ caˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Dawˇ haˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a poˆ k'ai ve, G'uiˬsha geh ngaˬ hui ha lehˬ g'a chehˇ. Yawˇ shehˍ yehˬ miˬ htaˇ paw leh ngaˬ hui loꞈ-e k'ai teˇ yanˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ paˇ lo